Pernah nggak sih, lagi asik hujan-hujanan, tiba-tiba kepala malah pusing? Kok bisa gitu ya? Jadi gini, saat hujan, tekanan udara turun. Nah, perubahan tekanan ini bisa bikin pembuluh darah di kepala melebar. Terus otak jadi kekurangan oksigen. Hasilnya, pusing. Belum lagi suhu dingin dari hujan, bikin otot di kepala dan leher menegang. Efeknya, pusing makin jadi. Buat yang sensitif, bau hujan alias petrichor juga bisa bikin reaksi di otak yang bikin kepala nggak enak. Jadi, kalau hujan bikin pusing, coba deh cari tempat hangat, minum yang anget, atau pijat ringan di pelipis. Siapa tahu langsung enakan. Pernah ngalamin yang kayak gini? Tulis di komentar ya.